Sampun, ngiring mangkin nutur genah matolah. Nggih. Mangkin ngantuk linggih Ida. Nah, linggih Ida dumun. Mriki ring sampun ané kecumalisan mriki. Mriki linggih dumun. Ajang kelod niki. Nah, niki genah mangkin. Nah, sampun mriki. Nggih. Batur tabang nika, tabang alit nika batur lagi. Batur tabang alit. Udah dadi upakara. Nggih. Nggih. Tirta pundut mriki. Tirta. Mangkin dadi pun upakara niki. Mangkin atur titiang galah ring panungsung rauh dané mangku, durus malinggih. Nggih, ragana linggih, ring dija mun nénten, durus malinggih sinareng sami. Nggih. Ruwén sapuniki wénten mriki. Jero Serati niki tunas titiang ring upakara malih siki. Kirang malih siki, mangda kajangkep riin puniki. Sing ada orto, nah, mendingan, nah. Takoné pecah, takoné. Kenapa pecah, loh? Nenek. Oh, bapak. Aku mancing. Terus labang dah, dah, labang. Margiang tepung tawar, nggih. Margiang tepung tawar dumun. Inggih, riantuk sampun puput. Titiang nunas mangkin ring jero mangku ngiring ngragenah linggih puniki, nggih. Jadi lanturang titiang indik acara jangkep nyandupun. Sadurung sesolahan Ida Ratu Gede jagi lanturang titiang, mangkin ngiring kalianan antuk tari Legong Raja Cina. Nah, niki para penabuh, durus puniki, oh, penari mangda siaga. Durus puniki para penabuh, aturang titiang, alah. Menawi sampun siaga, nggih, durus nggih, galah aturang titiang. Lawan. Anang aneri kuring batur Parwati. Moga-moga kita oleh. Aji Jaya Bangun. Enak itu makin membara. Selawang, luasan kiri kanan kala di pada. Ada muda mari. Ukul wél padi geni kadi wani dadi minyak kula dadi dadi. Nanging anu pinih pandika dana pada di jagat. Apan muah Hyang Dewi nguripaken kadi dengan Jaya. Diri kedua Hyang Dewi. Wastu diri lemah. Lawan kaki lemah temakan. Barong Ranu. Mangkana, mangkana, wenang kita matur pinuja, dening kang jana pada jagat pada. Menang kuingan ika, kala lawangan wi, lawang, lawang paumahan. Ikang jana ri jagat Bali. Waduh, Kiai. Dabdabang, Kiai, dabdabang. Enak iya tumangke, tumut paman mangke. Pada ngada dali, lawang, lawang, lawang. Ayo, tepuk tangan sama-sama, tepuk tangan, nggih. Nggih. Nah, titiang atur pramodya suksma niki ring sapunika, nggih. Ngadeg, ngadeg, kita dumun ngadeg, ngadeg, nggih, ngadeg dumun, nggih. Sareng dumun ngadeg, ngadeg. Titiang ngatur pramodya suksma niki, Ida sampun nyareng niki. Titiang mangkin amas ipen niki, ampun maka Cina, Ida tedun nyareng niki, Ida Gedé niki. Nggih. Titiang Ida amas ipen dumun. Nggih. Titiang ngangganing semeton puniki ring alit-alit titiang sané ngaturang sesolah puniki, titiang ngaturang pramodya suksma puniki. Dumugi sangkan ayah-ayah duéné sida raris Ratu Mrati nyicayang pangestu pamargi, mugi rahina rahayu puniki sabekasan puniki. Nggih. Suksma titiang aturang titiang. Mangkin aturang titiang puniki inggihan pamargi susrahan titiang ring Seka Pragina. Nggih. Kala aturang titiang puniki. Mantap. Mantap. Sing. Pangaksaman ulut ri Paduka Betara. Muang sira Sang Hyang Taksu, Sang Hyang Pasupati. Mungalaning sembah ing ulun ri jeng ira Hyang Datara Patni tan anolih. Apan ulun wong wimuda katunan wiweka. Milu tumut anyasap langen karya mangke. Wani anggari kramaning sahisining babad purana kabeh. Moga-moga tan kekening catur winaksa deh padanira Betara. Rikalaning mangkin ulun panyungsung panyiwi Ratu Gedé Panyilana. Angidep pamlaku angaturaken sari-sarining sesoyakan. Yan menawa luput yata katuna mahyun sira mahna gung ngampura. Sangkayaning sih ira Sang Hyang Guru rika kawiswara anelas ira Sang Hyang Saraswati. Sida ulun ngunggahaken murdaning carita. Ki Balian Batur. Ki Balian Batur. Luwih kadi jwala niti. Samangkana, samangkana kunang caritanya. Ini kenaikan bahwa baterai lemah. Walian watur undang cerita. Déwa Ratu Agung. Kéweh-kéweh ban ngambekang padéwékan. Yén kena déwék kipek kaja ané dudi bakat kurin. Yén kipek angin dini bakat jitit. Kija ba, kija patut ngigel titik né. Nah, pang sing kéné, pang sing kéto, mapan yén alihang di pangenter, nak mula ada kangin kauh kaja kalawaning kelod. Né yén alih pangenter di uripné nak kelod gedé sia, gedé uripné kelod, benar kelodné liun pun nonton kaya. Nah, kipek kelod malu bin jahan. Sekondén ke nglantur ke carita. Om Swastiastu. Apang kéné mara ya. Né ba madan ngajegang ané madan seni adat lan budaya. Dija buin lakar ngalih ampura niki sedurung titiang nglantur kapunang carita. Dija malih rerahan. Yén rerahan ping 100 tiban, umur tiangé mangkin sampun 57 sing taén nepuk karya gedé. Nah, niki tunas titiang majeng ring pemuka-pemuka désa, terutamanyané. Niki anggén sejarah, inggihan kadi karya, kadi mangkin sané wasta padudusan agung menawa ratna. Niki patut anggén sejarah raga ring Padang Sambian. Ngiring mangkin kletek kang patut raga makecingkin. Wantah madaging rikalan nanggung yadnya, geng yasa, geng goda wantah madaging. Tuna utawi nglangkungin wantah madaging sapunika. Menawi wénten ané anapan, ngiring tegehan bin bedik. Marasa raga tegeh, ngiring tuun bin bedik. Kalih ané madan madya. Madan utama. Suksma titiang atur titiang ring prawataka karya. Sampun kapica inggihan galah, kadi mangkin titiang ngaturang sesolahan. Yadiastun titiang wimuda tui. Katunan antuk panguruhan cutetnyané sami sarwa kirang. Tan waluya kadi titiang kunang-kunangan arum sasih. Bin kalang titiang matur, tan bina titiang kadi dedalu ngalih api, tondén karuan keditu kampid tiang suba pun sakéwala matetegar masih titiang sangkaning napi. Sada kalawaning bakti. Kala sané makawin titiang purun bareng tangkil ngaturang ayah-ayah titiang kadi mangkin. Sakéwanten rikalan titiang ayah, sakadi daging pamawah, pamabah titiang sané wau unjuk utawi lungsur antuk ledang aksamaya. Inggih raris punggalan punang tatua carita. Kadi mangkin titiang pinaka nganggan ratos Gedé Balian Batur. Jenek titiang mangkin riki ring Karang Kedangkang. Wit duk kangane nguni wénten titiang rika ring Wétang Danu, kesah saking Wétang Danu riki, raris titiang sampun jenek ngubu ring Karang Kedangkang. Tur maning ngasung kerta wara nugrahan Hyang Hyang Hyang. Sida nyén titiang sampun numbuhang sané wasta sentana. Tur maning kari alit malih siki sané wasta Ketut Lengko. Nah, patut ke titiang, titiang ngememel. Sarauh uli di tegal niki mangkin di kadukuhan niki ten wénten sira ané kapanggih. Jejeritin somah malu. Biang putu, biang putu, biang putu. Ijo ya lakun nih. Tuah ya karya agung nih. Yadiastun suba umurné nglangkung kan 50, jeno masih ya masanggul masih. Aduh. Loh. Mula dadi anak galuh. Wah. Kanggo luwung gending. Kéngkén to biang putu, kéweh aluh mula dadi anak luh to kéto. Men kéngkén, kéngkén to men kéto. Tangi, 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 kali. Anak somah. Megarapan sebilang waé. Nak mula kéto swadarman sang maraga wong pawesri. Da pinaka pangemban ring sakeluarga. Nak tuah ngitungang ngwantu sané mawasta sang lanang. Pagarapan, ngudiang patutné patut, karya luh ané patut kambil. Anu, Kangin takut, kangin. kita beli adi mai. Ngawé suka liwat manah. Lipan kan nih, lipan. Ai, kenang. Aduh. Keseneng nyetil sing ketok, ya, jani meli anu suba. Aduh, kéweh ya, Guru. Aduh. Dadi puniki cupit dalang kija medang mingsal. Nangin lah, Gun Boyong, nangin lah. Aduh, Déwa Ratu, cék angin tiang balik nih. Atau tau di anu tuh, nangin, nangin tau saya tak tahu. Oh, iya. Atau nak jegég itu. Ah, iya. Dinyetil aja, sok engsok, nah, dini ya kéngkén, ya cara cicing kaplek montor. Aduh. Aduh. Hati, Guru. Lak-lak ati, wah. Dija né yang mutu nak di désa né nak wikan-wikan. Sampun, sampun titiang uning, Guru. Bas kéné liu penonton, coba cingak nah ada dané semeton sareng sami niki atuh. Jak runtak payun tiang. Ngajak runtak ké kéngkén. Men kutiang tiang, pernah tiang kaurin Guru melingsir. Tiang percaya, takduk, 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 kita payun tiang. Ilang gending das, ilang gending tiang, wénten, Guru. Kadén biang putu orang di subuh kan masuk ke tengah ini sing tepuk né mual ya bani ngigel kadén gitu. Saja, kadén seken kénten. Aduh, jag ilang prajani coba nah. Aduh. Aduh, kéné saja temang panggung, Guru, nggih. Ah, sing kéto ngranang biang putu. Ané ngranang tawang biang putu. Napi nika? Kanti anaké buka guru suud ngigel bisa keram batis guruné. Adi kénten? Jeg dingin karpetnya, ya, ya. Sakti né kénten, eh. Pasti ling semang kecek-kecek ja ujan kanti tepuk ja ada nak wénten nak ngapet cero dukat panggih cang kéné kalang aget lagi cek. Cek sigap kok kénten, perawat atau karya niki cek bih gelis becik jadi aset kari kénten gede, kénten tapi aneh, nyem tapi ada aneh. Cek semua niki sareng perawat karya niki luar biasa niki kinerja dané. Kalau yang alih sumerjin né biang putu. Napi, Guru? Nujén nak madan ngayah kéto nén malu. Man napi semeton nu madan ngayah kéngkén ya sida sané raga kasiagayang. To nyén anggon. Sing dadi raga ngayah misi merotét to sing benah. Guru sing menahan nu toton nu kéto. Kéngkén ja raga kepicang, yadiastun ngemuyih kéné karpét sing kéngkén. Nggih, sayuwakti niki sampun luar biasa pisan niki. Suksma pisan titiang niki sareng perawat takon sareng sami puniki bekas panitia niki. Biasanya jangan malah GPU mencoba tenapi. Nah, guru mabekel minyak angin uli jumah. Nggih, tiang dadong kari nganggo di kubu. Ah, né, kéweh betawang, cara nak keram masané batis, eh. Bakat uluk-uluk ngajak nini adéné. Napi, uning Guru awu. Inggih, to. Kéré cangkem, mriki, jak prajani uliang getuk payu, jak prajani seduk pasang pesu, tawang Guru. Aget Guru ngelah kenal ada bagian konsumsi, Kak. Salah, sakti, jak melaib, jak ke sétra, jak tepuk, jak Kak Sugian, teka Kak, jak maling nasi sih. Jemak, kéto, kan? Aduh, né, wah. Ampura semeton sareng sami niki beperginan, ya, perginan caleg ada niki. Tanya caleg, caleg, caleg kurang terus, ya. Saya tanya kopi dan ba bisa ragane ngopi dong, Bang. Jot iki, ya. Nah, pun sumawis itu sareng panitia sareng bawa takon niki wédang jero niki sangana lengkap makita kang ngopi jero caplok niki kénten, ya. Nah, jani punggalan punang tatua carita to biang putu. Inggih, inggih. Né ada wit raga uli di Wétan Danu. Kesah ring Wétan Danu jenak ini ané madan di Karang Kedangkan, sih gitu. Nggih, sayuwakti. Di posisi gumi cau. Nah, lantas tur maning suéca Ida Sang Hyang Widi Wasa. Sida numbuhang ané madan perti sentana, buin sada anteng makejang, to, biang. Sayuwakti Guru, bas liu Aduh, bas akéh suécan Widik kenya raga. Tan ja siki, tan ja kalih, tan nem sampun kapica ya diastun anak wénten, taler déréng kapica asiki. Ané sebetang guru sing ada lén to biang putu. Napi nika? Nganteg dunia biang putu ja ngraosang guru titiang maluan yén lakar budal mulih. Inggih. Ayo lakar sambil ja ngaba séla, pang ada lablab. Pang ada amik tekén nik-nik kan kéto biang putu dunia. Inggih. Patut, patut. Nganteg guru gedé pondok né suung mamung né. To pianaké né duri nu nutut bin besik né iki pun. Ah, sapuniki guru. Mangkin titiang nguningayang ring linggih guru. Ah, mangkin sané wau, sayuwakti titiang riin pamit ring tegal. Nggih. Duaning panggih titiang ya nak Madé Wali. Paé-paé nu gegéson itu saking margi ya. Terus kénten jeg langsung macelep ka metén, gapluk jalan, tan medal-medal kaya mangkin. Nika mawinan tiang napi ya unduk nika sépat tiang ngancan pamit ring linggih guru. Nah, nak mula biasa to biang putu. Anak pawakan bajang sing kéto keraos. Nika sampun sira uning ring margi-margi bakat jelék. Kena ya godang, bagian ada nak ngendahan ya di jalan ke jumah ya amras-amres gitu. Ya, sampun. Nah, jani jerit dan ya pianak. Né orang guru suba ada negak dini di pelangkahan né. Oke, nah, tuasan pianak itu biang putu. Inggih, inggih. Nah, jerit ya, malu mau Madé Wali. Halus nangkian jerit ya, nah. Inggih. Cening, cening Madé Wali Déwa. Nah, pesuarakan ceningé. Niki gurun cening sampun ngantos sing sisi niki. Madé Wali. Ingat. Nah, pakai tos cening. Niki gurun cening sampun ngantos. Rauh saking tegal patut ngegenang wédang, malu sodang, gurun cening, nang séla mlablab napi dumun. Asama sungsung ané tan jijik. Aduh, biang putu. Ampun, Yén alihang ané suba liwat-liwat, kéto ya raosang guru. Nggih. Mara ngadeg nyén guru teka uli di tegal, kondén rasa guru manfaat negak dini di pelangkahané. Kondén rasa maan penginang apapakan basé. Suba kepapak ban pianaké, ada ngabang kopi, ada ané ngabang ke séla. Patut kan kéné. Dadi, dadi semita ané kéné. Nah, niki sebut bagian titiang, bagian titiang, kakian ipun nggih napi ya. Cening, kan dados kénten. Pas lamu saya guru cening rauh saking tegal, kemudian sepang jelék kénten papan guru. Nah, kuwedang, nah, sodang, malu guru, nah. Pangliatné manarawa. Adi nyambat-nyambat kan guru. Biang Putu. Biang. Wah. Yén kletek-kletek kang guru té suat semitan ya pianak, segitu ya Biang Putu. Inggih. Luwih kadi Sang Hyang Surya tinaput dening mega remrem, dah saja buat semitan ya né. Apa ya ané ngranayang segitu. Nggih, taler kadi tunjung pengantin toya nguyeng ucep rayu. Benar to. Nah, cening, cening Madé Wali Déwa. Né guru ni Déwa, suba dini ada di arep i Déwa né. Lautang i Déwa tutur to, i Déwa sumangsaya cening. Apa ané ngranang dadi semitan Déwa né buka kéto. Lautang guru cening sing luwung payun guruné nampian semitan Déwa buka kéto. Sampun cening kebang-kebang api ya wénten ginting ké mangkin. Terus cening mata kénten. Matur. Aduh, saking sungkan kayu. Aduh. Singgih, singgih guru Singapura. Prasangga titiang mangkin. Purun prasangga titiang ngaturang indik, ngaturang pikopen ring linggih guru mangkin. Kénten atur tiang. Guruné raris mangajah. Okan guru dahan wayah. Lah cening-cening madé wali anaké buka i déwa cening. Yén dikéto buat semitan i déwa tekén guru. Rasa pariangan, rasa pariangan guru. Buat madingehang satuan i déwané. Nah, pang sing guru, guru salah, pang guru lakar nampén. Yén unduk buat sayang guru, mapianak sayang-sayang. Sakéwala guru rikalané maang i déwané madan penepan, nah mula saja yadi astun pianak. Yastin astun warga-wargi. Yén suba ané madan patut, patut. Yén suba ané madan pelih, pelih guru. Kéto masih i déwa, mapan déwa anggon guru pianak. Sing ijo-ijo nyilanaké buka guru lakar sutindih tekén i déwa. Yén suba lakar luang laksana. Pastika guru lakar nguelin i déwa. Kéto masih cening i déwa beneh lakar tindih guru udah sing tindih. Ah, nak beneh mula kéto cening. Kadi napi pernikahan guru ceningé sané mau. Apa seluwih pikopen ceningé? Jawat cening demen, jawat cening sempet. Jeg harus cening bisa berbagi to, wacane tentang guru. Wah, beneh to biang guru. Nah, lautan tuturin, tuturin tekén guru, to cening tutur. Madé wali. Amatur sama. Aduh, singgih, singgih, guru. Sadurungé titiang lantur, pacang atur ring linggih guru, asapunika taler ring biang. Aksi, aksi sembah kasih titiang riyin, ngéten janak. Nyerepoh, nyerepoh tepianak, tepiang putu. Tur maning tur ngediang toyan panor ring pepilih sentané, tur ujih, apa ya sanget sedihane, apa ya sanget sebet tangga tepiang putu. Kemudian cening kadi sapunika, petangi cening, bangun cening, bangun, bangun. Matur cening pang melas sareng ajak guru. Indik kasungsung. Titiang mangkin. Nah, mula titiang guru, ring galahé mangkin purun prasangga titiang pacang ngaturang. Napi sané pacang titiang wantah putoma titiangé. Nah, cening-cening wadé wali anaké buka i déwa cening. Nah, lautang i déwa tuturang tekén guru. Apa ané saja mawinan déwa susut ring sajeroning manah i déwané. Tuturang, tuturang tekén guru. Pada pastika yén anaké buka guru nawang tekén pikobet i déwané cening, cening wadé wali. Daweg titiang madolan. Guru. Titiang margi angsudarman titiang pinaka wésya, nika titiang madolan ring genah titiang biasané ring tajen, Guru. Nah, pukul satuan pianak kéto ya biang putu nggih. Ya nunut sebet titiangé sané mangkin aturang titiang ring linggih guru sané sampun pastika kadi Ida Hyang Praga Hyang Darma. Sakéwanten édang guru miarsayang riin indik titiang pinaka wésya. Sargiang swadarman swaginan titiang rika madolan. Rika ring jagat jauh kéto titiang. Sapunapi cening, lautang cening? Rika titiang madolan irika, mangkin jagi nak matumbasan, wénten numbas jangan, wénten numbas lawar. Kayu bakti ramia rika nak matumbasan, Guru. Sakéwala ada anak nyenguhang ané tidong-tidong. Kayu bakti wénten sané, pasti wastan itu mamunyi sané boya-boya. Nah, kéngkén to cening, kéngkén to cening Madé Wali, tuturang mangda pastika ban guru mirengang buat atur i déwané. Ada jatma ada pagepuna. Ritatkala titiang ngayun nak matumbasan wénten silih tunggil jatma, Guru. Awakné éngkén gedé kan kénten napi wastané cepang awakné. Sané kaniwang titiang nika madan Ni Ponal. Man kasenguh kéngkén i déwa sajening. Yang Guru, jatmané punika ten tios, I Ponal nika. Nengguh titiang ada lawar jatma, Guru. Kénten harus jalan. Iya. Apa ya saja kadén biang. Mirip dia punya, mirip jelema tuah. Sing nawang ya nyén ni balian batur. Nyén Madé Wali balian batur ngelah pianak sing tawang iki. Tangga bani-bani ngeroh angel Madé Wali pianak balian batur. Kada pelawar-lawar jelema. Minab bangsa sampun batin pun mangcang. Nah, kéngkén duwé cening Madé Wali né marasa suba mantuk kan bacin guru kelawan kolon guru. Mirengang buat atur i déwa buka kéto. Eka sampun parindih. Guru, sané wau sampun prasida titiang ngaturang indik ring linggih Guru. Apa Ring kawéntenan jatma sané misiné titiang. Raosang titiang nglawan, ngadep lawan jelema, nah, mangkin sampun punika, titiang aturang mangkin ring Guru. Terus, Guru. Cening Madé Déwa I Déwa. Yén muntung luat kapitutur I Déwa tekén guru, tinglas ten guru buat. Nah, melakang I Déwa patinggahan buat satuan guru. Tur maning sida resepang, tur mangda sida I Déwa lakar ngalaksanin. Betul. Dadi mula. Cening, cening, nang wali déwa. Mangkin, rama cening milang. Ketika jadi guru. Wes none Yén sapuniki undukka, yén kéné undukka, ilang dangku mungkin. Saja sejening Matéwa. Yén dija kadén tongos darman guruné suba. Makejang mamurti suba rasa di awak guruné muat mirengang satuan déwa. Mendit murub. Yang kudu, yang kudu. Inggih, titiang guru. Wah, yén di kéné-kéné saja. Dija kadén tongos darman gurun. Ilang saja guru jani to biang. Kai bakti guru. Yén amoto akuih jatma suba tulung ring guru, wénten anak sakit, wénten anak nagih kéné nagih kéto, sampun sida daging ring guru. Bah, suba. Wénten kadi puniki wicara wiara. Suba marasa ban guru to biang. Nah, cening, cening Madé Wali. Oh, I Déwa Semet cening, cening bukan guru. Betuan wanangan. Bilangan buat satuan guru. Cening anéh manarima guru. Yén pinaq guru sakadi nak samparan. Saja ida kampang kala guru ané kena. Tuah jatin nak mula guru tetuah. Wiwih kurut waduna patut guru ané manut. Yén sampun sakadi puniki, yén calon kéné suba guru kéné mapan, suba patut, suba pantes lakar guru nuut mapané, lék ya guru kepengin kejelék ketampi guru. Nah, kéné cening mangda pastika I Déwa nawang. Né mapan guru rumasa, guru kena kapaduunan lampun jani né, yén guru moyong nirdonan ati buka guru. Patut guru lakar manut, kéngkén ya, ditu nunut. Kéngkén ya panasiannya. Yan tan mati, Ida Guru Dwara Purna. Nyak kénkén, nyak sing jeg penati cening. Yén sing mula jeg urip, yén sing jeg mula jeg mati, jeg sing lega jeg bayun guru. Yén moné suba genah jengah guruné. Luir kanti geni kasiram dening minyak. Murub banyak saja. Kénkén ja penampiné. Guru lakar sutindih, guru lakar mas bendok pati tekén ukud guru. Maka cutet cening tenang mangkin. Iki guru cening bakal mabéla tekén. Pan I Déwa kénkén cening, yén kéto nyén lakar guru mindihang I Déwa. Mindihang semeton-semeton atau ané atau dini di Karang Kesangkan. Tuateg warga-warga I Déwa né titiang guru. Pan kénkén I Déwa. Singgih guru. Ayana punika patut pisan. Singgih, singgih guru. Yén kadi sapunika, punika guru. Inang mataken, inang patut punika guru. Titiang anggén guru pianak, wantah ngiringan, wantah, tapi wantah punika, kami sampun titiang matur ring guru wau, wénten titiang pacang ngiring niki, sapunapi dados. Sakadi atur titiang wau ring linggih guru, ngwéntenang anak ané raja pisuna ring linggih titiang. Mangkin guru, maka cutet titiang seserah. Patut guru misayuni. Durus mangkin guru ngayun punika. Sapunapi ka guru mangkin? Énten taler titiang. Ya sepat-sepat munyin pianaké biang kudu. Sing sida nyén lakar guru lakar ngraos biang kudu. Yan tan sida Aluh-aluh saja, nah, sing betul. Jeg lagi mati. Duh. Wali wau sesamuan kano karengus aturang sira Madé Wali. Wangen-angen, wangen-angen, oh, sira Wali Ambat. Waduh, Guru. Dados kadi asapunika, tata wedanang Guru kadi mangkin. Ri sapaninggal anak, dados oncom, dados sayu kadi punika, tata wedanang Guru mangkin. Biang kudu. Nggih, titiang. Rasa takut ijo Sang Hyang Aditya rituang sikulun. Mata-mata ninggikan lah. Rasa sing masinar, masinar Sang Hyang Surya Jangka Sawira. Pedang pedang, pedang pedang saja nyén biang kudu. Daja Guru, titiang tawang luh, nak pateh Suba kadi sapunika. Jengah herang titiang kala, Guru. Disampune mireng kadi munyin tiang pianak makasami. Ring dija minab niki kirang jasa kengken tiang kala, Guru, niki. Sadina-dina sampun titiang ngaturang canang, ngaturang yakin senda napi luwih liana sampun. Tur Guru sampun masih ngwakiang swadarman Guru mapitulung ring yanan sane kurang tulung. Dados kantun kadi sapuniki paling piara. Saja titiang. Dija mirib truna yasa. Yen suba dini Guru ane madan Dewa Brahma. Lakonan ane madan Darma Telung. Iya, saya bakti. Kudang jatma, kudang warga-wargi sane suba tulungin Guru. Sayuwakti ane gelem sampun sida seger. Ane nunas pangasih-asih sampun kadagingin. Ane nunas pananggep taler sampun kadagingin. Dados kenten malih. Kena, kena masih saja Guru kecolean buka kene kebiang. Apan nengen kesatuan sira balian batur nguni kala. Ingat teges pajalanane suba kebiang. Nah, biang kudu jani dauh nepang biang kudu daging cepot. Dauh nepang dauh. Ah, mai dauh tuh dauh ketemu dulu malu. Oke. Pas tengah kena tiang kasih bunga kuping tiang dulu. Yo adik gaungan tuh ya pendian. Uang guru saking wédang danu, tugas nu jenak ditu di wédang danu. Sayuwakti. Masih guru kedalih, larangané mata telu mesti diterangkan. Salah, dalih bisa ngeliak kalau ada tiga pangetan. Kesah guru saking wédang danu jenak dini di karang kesangkan di sedetuk nikah. Kairing bang pantes bisian guru bin 34 dini. Masih, masih guru kesepuh. Kelarangané madan telu nesti pineranjana. Tur manik ané anggon guru sebet kebiang kutu. Napi? Duk pianak ibu kowe mande wali keraos ngadeg pelawar. Nyén anaké tusing sebet. Titiang bawah lo dalam tengah era yang kita maksak nas. Ya, lu. Jani guru lakar nuturang tekén tiang. Pasan jelé gua kergiané guru jelé patut lakar angon guru mawawan. Yén luung lakar guru luung lakar angon guru mawawan. Tugas tu di wédang danu untuk guru bagian sida guru lakar nama. Nampil kon sekar bunga wedhus. Kewala jani dan sida, dan sida berguru. Lakar nampil muka kita bitiang. Singgih guru, titiang wantah ngiring pinakadi pamargan guru. Waning titiang puniki anggén guru pengayah cecokor cokor. Guru sampun telepon lagi sastra petatuan sami sampun. Titiang wantah ngiring. Sapunapi ta guru? Titiang wantah. Mangkin guru mangkin. Iya, mangkin mangkin guru guru bocor boleh waronugraha ring Ida Betari. Dini lakar teglaring guru. Lakar pituaning guru, lakar tegar guru ya. Jani apa tiang kudu nawang? Yén swadarman sang nglaraken ngeluk nesti pinranjana. Nyawana anakane madan kelian. Dua darma satu kelawan darma wedi ida praga yang tunggal. Kedasar ané bangkit kalawan ya. Kaiket, kaiket, dadi sang catur sana Anggapati Prajapati muang sang Ganapati Raja. Ditu lantas ada ané madan buka jani pacalon. Nucin ané madan calon arah. Jani guru matur tutur penjadian. Tapi nika, nah, kudu picos sekian-sekian mangkin. Kudu sampun pindah oleh nika. Bang sing salah bakat pengertian. Yén calon arah ke suku jelas nak lihat. Karena madan calon arah nak lihat, ketuanan penjaga lihat ing kelawan. Ling ketuanan ling, ling ling bayar kebiang dulu. Ah, dong arah aksara. Ling, ah, ling awak, éling tekén awak. Ditu suba raga éling tekén awak, ditu lakar ada ané madan pacalon arah. Calon lakar arah nadia. Jani, gelah biang butuh kebisan, lakar anggon biang butuh benong kebisan. Memang jani yén gelah biang butuh kebisan. Yén kanggo biang butuh ngapa kendangna kena tulung, kesari lakuné kesuan dari perliasan biang butuh. Yén anggon biang butuh lakar ngalian ané madan adi, Tapi kalau sekali tiup teh kata. Terus kesukseman liak betul liak. Nah, jani kéné. Kambuang moto guru lakar mitutur pangkastika biang butuh lakar rumasa. Apa jengah guru tak moren-moren jengah guru kok jadi. Jeriting ia pianak. Saksi ia sebab pianak ke biang butuh. Lakar baang guru ané madan sesikepan. Lakar baang guru ané madan reraja. Pinaka lakon paikan di awak. Siji, siji. Manggiang, manggiang, titiang macan kita. Makasami. Titiang nak, mau taler, bisa-bisa guru makasami. Cening, cening. Ajak kejar. Ah, main cening malu. Nampak-nampak lagu mriki. Oh, sisian-sisian untalan makasami. Mriki, mriki, rerah raga genah. Nampak-nampak mriki. Mapan guru pacang mapitekan. Nah, cening, cening pianak guru I Déwa makejang. Kéto masih sisian guru ané bin 74 diri. Mai, mai cening, mai cening ajak makejang. Saking guru negak ke I Déwa ditu, nak selain puasan masih bagian apa deh. Mapan guru katibian ané madan melara, patut masih guru mendokan tekén Déwa. Nah, jani unduk buahnya ané akan piuhan guru tekén Déwa sing ada lian cening. Nah, melakang Déwa pirengan. Tur melakang Déwa resepan. Wantah sida muni alih jebos Déwa lakar ané madan ngelakar. Ning, cening ajak makejang, kéto masih sisian-sisian guru makasami. Do, nggih benyang leng-leng. Melah pempek-pempek jani. Jani pegalah milih madan guru. Guru lakar ngemang cening piteket, lakar ngemang cening wejangan, pang sing nyén pelih cening ngambek apa anu pacang muncul. Sareng guru malih bos. Nane padingahan. Pitutur gurune jani. Nah, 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 jani guru lakar kawin, lakar mapitutur. Melah aja cening jani, nah. Indik panganggone suara. Ané lakar tutur kén cening ajak titiang. Sing jasa ya. Wah, panganggon ceningé, sesikep ceningé ajak titiang. Bang sing pilih yén cening ngambek malibos. Nah, saja to cening. Pianak guru. Nah, buka pianak Ketut Lengko to pianak putu. Prang ya kéto daya duduk. Sedek luung sirep pianak. Sampun leblek di wau guru. Agiang pun kénten. Allah kera dewa rama. Nah, nah, né pertama cening, cening lu kéto. Panganggon ceningé sesikep ceningé sing ada lén tuah siwer mas. Madé wali. Becik bengil bangunnya. Ning cening Madé Wali Déwa. Yén cening tuah sikep cening sing lén tuah pitik bengil. Ditu cening nyulup-nyulup para janda né ada di jauh. Jang panjang ngereras apiné. Benah to biang putu. Allah Akbar. Gering sing wayah. Nah, cening, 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 lu ngeber. Wah, panganggon cening wah. Lingsing wayah. Lo kasum bujang pati. Ah, lo tengok sedelian dua. Pontang-panting ya panganggon déwa né. Ning, cening lo tengok panganggon cening sing ada lihat, wah, alam kasem. Nah, biang putu, Bang, masih guru. Lakar ané madan panganggo masih biang putu. Sampun sepatutné tiang taler mapica, duaning pateh tengah éra tiang. Sakian tiang sané wau, yén kaon mangda kaon bareng-bareng. Ané madan salang rendang. Pengangan biang putu sing nginadolih ané madan saji kalun suéto. Boy lakar baku kejadian putu. Napi? Bapak Sakti luar kati galon arang. Di galon arang kita. Kita nginanggal penadin biang putu né. Nah, jani pancing kasihan. Nah, cening, cening pianak guru né makejang i déwa. Kita masih wantah sisian-sisian guru. Pacang makejang i déwa tua bang guru ané madan kesikep pendiawan guru. Jani lan patut i déwa nunas pangasih ring Ida Hyang Durga Wirawi. Mangda sida tunggil pisan Déwi Danus nglawan kanugrahan Ida Hyang Durga Wirawi. Nah, biang putu, urip pianaké makejang negak duit gurune. Uli jumah lakar bakul rati kita yang. Ah, cening, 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 ngejang, ngejang, kéten taler sisian-sisian dulu. Mai cening ini boya, duit guru. Tuh cening pasang kosong. Tunggalan, tunggalan bayu sabda idep cening. Ras titi macam yang, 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 petani. Raden. Enak telung aku maran wantah nikah jagat. Ya, tak pegat tadi murang larang. Kuyangan lemu. Tuju sira ngarani bali apa tuh? Lah kita raja Bupati Belambangan. Pinaka Raden Ratu Yaro Sira. Raden terkena sira bali apa tuh? Yang tak pegat betis kilo tengen kelawatan ulur atapak sira kelapa tadi kelawat itu. Wah! Oh, setengah, baru setengah cerita. Bingung paling. Wah, ngayu bagia pisan titiang. Sudi raris ngayah iki. Ring Priangan, Kahyangan Dalem Padang Sambian. Mangda polih titiang nyanggra semeton-semeton. Sareng sami lugrayang titiang ngatur panganjali. Om Swastiastu. Mantap. Sampun wagi ring sajeroning Désa Pakraman Padang Sambian. Rikalané wénten Kali Agung Kali Asapuri. Sampun prasida nyidayang pangubakti. Ngaturang sarit bakti yasa kerti. Tapi ja bisa wé, toh. Wénten niduduk di struktur organisasi kepanitiaan. Sampun ledang ngemit. Ngawit penancapan batu pertama ring Priangan Dalem. Nyantos puput kadi mangkin. Tepuk tangan dumun struktur panitia. Sampun ragu-ragu, kulit sampun ngayah. Napi ja bisa, wé? Wénten sané ngayah makidung, masanti. Wénten di bidang upurna, wénten di bidang caruban, yata ngaryang kawisan kékéngan. Asapunika taler ring kosumsi prayuga. Oh, tondén menék gong, nungun gong, ngebak karpet, riin nampak karpet, tiang kadi bengok. Dijuyayang payu Pak Dé Sutama. Mimpin, Pak Dé Sutama. Perkenalkan, mun titiang sadurung titiang dadi Bendésa Gumiar, titiang mawasta Ki Ruslan. Uning Ki Ruslan. Umah titiang di North Market Little. Uning North Market Little, semeton sami niki. North artiné bajané, baja. Market artiné peken. Little, bin bedik. Umah tiang bajan peken, bin bedik. Sampun sida nyidayang to. Wénten napi ja sesolahan ja toton. Sampun bermain medsos mangda to. Yén terus raga bermain medsos. Duaning budaya-budaya druéné sampun juang ajak Malaysia. Reog Ponorogo sampun juang ajak Malaysia. Tari pendek, yén ajak juang ke Malaysia. Dingeh tiang orta terakhir Dadong Filipin sampun bisa nembeng. Daya lian juang Dadong Filipin ke Malaysia. Ajak, eh. Leluhur tentang cinta. Niki sampun napi-napi ja wénten sesolahan. Yang contoh to. Kembang, kembang, kembang. Bang déwék kéné, Bang. Cai kopang dongéng jolang. Ning jero mukel nyén kadang di pan. Kalau dah, itu lah. Aduh. Yén monik gebyog karya, saya nung tiang ada pajak. Yén tepuk tiang tenang raya. Keutamané mandala makejang, kalau belum saya tiang ada pajak. Ngomong madu, mikir nih, mikir, boleh tuh, nanti ngomong madu nih, mikir. Oh. Oh, ini tangi-tangi ini, aduh, ini, oh, ini orang kita. Udah. Ngawe mana cinta, oca. Hah? Udah, jadi yang dia ngerti, Pak. Nawang-nawang titiang, ya, ya. Napi minab wénten maos kapatut katiba ring titiang guru tan mawacana. Mangda titiang uning daging-daging guru dalang raja. Kemudian, acara lintang. Sing ada kita payun tibur, karena nanti perpesanan apa? Nah, sekarang, sekarang kita jalan, jalan, jalan. Si pupur, si pupur putih, pupur putih, madam indah. Lanjut. Nang saya tinggal di luar rumah. Oke, encén benar, nah, ini. Koyan itu, jadi jangka, cuma jangka aja. Terus cuma perahu, ini rambut sedang no. Ini batu. Lah, dino dedauhan setan dino ni, ané luwih, ané ayu. Dinungki ya. Ampun. Sing dinungki. Iya, mangkin urusan, urusan. Malih kan, malih kan, bukan orang ya. Adi konflik gitu nih, Bang. Kita sing nyawang-nyawang sih, saut apa? Jaka Tingkir ngomel dawang, Jaka Tingkir ngomel ayu, kepala ayu, Nah, lén kéto tiang elang, Cé. Sira tiang elang, Cé. Oh, minjak. Nah, udah, salah. Patut kurang malu. Dongéng acara ungkang. Kekeroncongan di batan umah. Ngecolang alih somah. Ada dah. Bisa pergi dah. Keroncongan di batan umah. Oh, bisa, alih somah. Nah. Kapok-kapok di payangan, ada lagi 50. Kopi tepung payangan, boleh dulu. Ah, saya jawab tadi. Man kéngkén tiang nyawang jani jero, dén kéngkén. Apa sih lah di sekolah? Nah, nah, nén kéto tiang lah. Buah anggur, buah delemo. Kalacur dadi asuna. Ngalih somah sing ada jumah. Sampai campur makecap lala, tiba satu balik daya. Atur tomase malah jalan di terjadi. Motor ini. Joko Tingkir ngombe dalem. Joko Tingkir nambah lawan. Joko Tingkir nambah. Laut keliling turun di api. Ah. Kau kalau lagi jadi. Semua lah, itu sing ada apa, gitu. Wah. Sing ada apa, dia lah banyak punya, terbuka, terbuka, sing ada. Jani keluar, jangan pernah sama satuan jani itu. Nggih, mangkin buku napi mangkin. Kéné titiang genepuk karya kéné nembikes cai ben puas sing indah, Pak. Nggih, cai wakti, sekali wakti, sekali. Kéné bicara iku asal gasol, kena beli, kena beli, sawah, kena beli. Apa kau lagi? Apa lagi? Sing bisa jam orang apa nyawang, sing bisa apa napi menorang, ya. Aduh, ya. Karya gedé sing ada nang Calonarang. Bang lima, cuma di Padang Sambian, tepuk tangan, Padang Sambian. Oke, ayo, oke, ayo, oke. Patut, patut. Ada jadi, ini gini. Ya kok ngene, kok dibanding-bandingke, ya pasti kalah. Disaing-saingke, pasti kalah. Ku harap kau mengerti, Padang Sambian tetap di hati. Tepuk tangan. Keluaran sini, Pak. Wéh, ayo waktu keluar kan itu di Padang Sambian, ayo waktu. Padang Sambian, netra lain dia. Uling Banyalbuah nyantos Tegalliang. Nyawéang manahé ring Padang Sambian. Oke, Mas Tito. Nyawéang Sambian. Oh, masalahnya beli. Oh, masalahnya jalan, oh, bilang, beli kepada Sambian. Oh, ayo, kita. Apa lagi, Pak? Inggih, mangkin napi-napi, mangkin wénten Ida niki ajeng jero kadi mangkin punapi minab wénten. Satuang untuk libur malu, Pak. Jadi satuang untuk pokok permasalahan ini nih, kami pura. Diganjak mau, gitu. Nggih, sayuwakti, sayuwakti, mangkin sayuwakti, sekadi atur duwé kadi mangkin, atur, atur. Bilang sirna kegawe bumi saya biopara. Sayuwakti sekadi pun awak pada jero kadi mangkin sayuwakti patut, patut. Kangge rasa yén apa, kangge yén hidup, kangge kuanasi ini di sawit pulau, di jagat bumi. Nah, napi kangge mawinan becik kéné jani jagat ini. Lihat, itu dulu, orang jasa ngalah, jep kali kalau, Sayuwakti. Nénten jagat pegat, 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 sayuwakti. Bang, tawang, kejap, kejap. Kesan, mati, apa, pasti, atau bukan saya. Nggih, nggih, sayuwakti, sekali. Jani, nang, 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 Inggih patut. Depan donian ajan suba wénten malih nak mati, nak kéné napi kadén mawinan punika. Paling Mas. Kalah, Mas. Rumah sakit kamu berapa? Iya, Mas. Ya, penting kanggang, itu penting saya. Iya, saya waktu janji. Urusan. Jani anda paslon Cokor Duk maring sawit pura. Ada sepuluh ida orang muda ini jaga semua kita ni. Nggih, nggih. Mangkin sampun napi ya? Mangkin dari mangkin. Nggih, urusan titiang wadah sairingan. Ini selesai jadi penuh. Lagi nyelohan apa? Ane rame yang benyah. Jagat sawit pura né. Nggih, patut, patut sakadi punika. Napi sané mawinan jagat niki ring Marang Pura? Jak kenyang, jak niki. Nah, yén jawab matakon di sini bahasa, di sini bahasa, apa lho? Jani dai. Yén belum bakal nyelohan. Tiga mirip pada Mariang Sakti, Mariang Sakti, Haji Belum. Inggih, sayuwakti, sayuwakti. Mangkin durus dan ngrereh, ngrereh sané madan Mariang. Jangan miring, Bro. Inggih, sedanten. Ya, ganteng. Jelas ini, Pak. Inggih, dandan, dandan. Oh, jadi bagian ngejelek tuh jadi. Aman, mau gitu. Adi, adi. Wah, engkén né, engkén. Enggal, enggal, nak majalan dikit, nak moné, kok. Beli kuah, beli dikit. Nu kencang pajalan. Jadi ngomong kéné cang bijuh duri ngepung beli. Orang ni cang sing ngoyong kéné. Jani lan kurang. Aduh. Arah jak wong tang ngajak beli kéné jak ngajak majalan. Aduh, Tanjung tu bakal artis beli ya. Eh, adi, adi. Ikan beli. Adi jak kéto kan adi ajak luas majalan. Jak nduk apa né ada, apa ada né jak ngedebras, ngedebras, lan beli, lan beli, lan beli, kéto kan adi. Cek sing ada apa yang sebenarnya beli? Nak kal ijo né, nak kal ijo, kéto nak malu. Sing ijo, nak dini ijo, ngoyong nak minggu dini kalah né, itu ngoyong. Jauh ben. Men apa kal ada satuan adi né apa? Pang melah ban beli madingeh apa ada adi? Otak jak luas sajan tawang beli né beli. Kéngkén, kéngkén adi. Jak luas ke otak cang né tawang beli. Uluk apa tutuhan jak luas? Tawang beli luas cang eh. Jak meleng sanget pesun beli jak cang né ada setel musang tu macam tu pikir né. Apa ke musang yang ni tu pikir cang? Oné té suba padadah badini di Désa Pakraman Padang Sambian. Aduh. Aduh. Jak memang punya isi musang tahu-tahu jak meleng pesun né coba pikir semeton. Cuman jani tu ling kudang taun kadén suba. Né beli nak suba. Ada umur di bagian 65, sing kén nepuk anak karya oleh kéné. Wah, sing ngelah sung bayun adi nang gigis tapi. Céta, bos karuan, ah. Dingeh cang wis 100 tiban, koné ke sing ada karya kéné, tawang beli. Cang jani umur cang nu ngoro 17 tahun jani beli. 17 tahun? Tahu. Wah, ané ada adi, ané benguang beli sing kéto. Itu sadar beli dia. Tuh, kéné beli dia. Waduh. Udah sing sadar, nak sadar. Yang benar né, yang benar né adi nak anggon beli panak, terus. Ya, men sebut sadar di. Né. Ah, kéné, kéné, beli, kéné, beli. Kéné, kéné. Pang banyak pas lawan setel di sisi busan tu, beli. Man, kéné adi, kéné adi. Ah, jani kéné. Apan kéné, rat gumi lan jet libur, jet lah. Oh. Au. Libur, dong libur, kita mau libur menong ngelah anak suba mati. Yé. Ngelah anak sakit, beda. Oké, nak rua pinedo, kita suhu orang, rua pinedo, jelék, melah, pang matimpal, koné ya. Sebab timpalné apa? Kan demen. Boja demen, demen apa to, adi nak demen nak liu. Nah, kéné pasti bas ruwet otak mikir nak mati, lonto. Coba ilung kanti kenyel né Bambang né semua, eh. Yang sing ruwet otak awak belanja, si boy dong né. Nak makarya dini ada karya bom macengkat itu piye mesti ada lampun, ada cebingung saja hatinya adi tu. Eh, mai jalung, mai jalung. Boleh, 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 boleh. Boleh, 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 boleh. Mai, mai, mai. Wuh, wuh. Ya, ya. Boleh, boleh, malu tu. Ya. Do, do, kan gambar beli. Tuna, tuna, do, oh, do, kapal tuna, do, apa ni, angon kaman, ané anduk kuning, do. Oh, tuna, tuna to né anu kuning to. Ah, tuna to, Bio. Ah, tuna lan né, tuna lan né to. To tunang né jak samping to, ang to to. Né selakep to tunang to. Pang, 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 né matunang sing kénkén, sing kénkén mabo bayu gedé. Ai, kén sarané lan. Apa adané? Pang nyak gedé, pang bayu gedé. Jak ijin gending ya. Ya, nah, nah, nah. Gelah, gelah. Mumpung tekan jambel. Tuna-tuna nu gedé nu bayu nu pasti to. Men ngelah, ngelah di gending né, ngelah di gending né. Jelas lah to sampai nyontek bisa yo. Nah, kudiang mana di benang nak. Kéné apa adané lagi, kénkén jak muka beli sing mantep ko nyo nampura, nah, nyo lagi ampura. Oh, tawang kan di sibuk. Tawang di sibuk. Sirep lan bubuk. Oh, sirep lan bubuk apa saja to? Aduh, bonas ni kénkén ni. Yang penting ni apa di gending cang beli jak minum ni jangan. Nah, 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 nah. Jadi jak ajak ke genjek kan jadi sekarang ke tuan. Nah, rautan adi, rautan adi. Oké, semeton. Adi Luh Ayu, bekapain ya bangin Bali. Adi Luh Ayu, bekapain ya bangin Bali. Sai ngambul nombang Bali matajen. Ayo, Kang. Gesek, gesek. Terus. Gesek, gesek. Terus. Aduh. Oh, palu, oh, palu. Kelihatan sama, eh. Aduh. Oh, adi, kelihatan sama, adi. Neno yes, neno yes, no. Aduh. Tak, aja bakat, iya, kawan mana jadi serok itu. Oh, neno yes, mesti neno kelihatan, mesti tuh. Aduh, kéné bi, kéné bi. Pasing bas makelo no mademen-demen sing kéto. Men kéngkén adi. Mapan kéné ruk gumi jani. Men? Pang sing kadung-kadung kéné. Men kéngkén ban jani adi, kéngkén ban jani. Paling melah kéné jani bi. Lan tangkil lan jero bendésa. Tata aser itu. Apa yang makado kéné gumi? Jani dot nas margi jani kéngkén patutné. Kéné, kéné adi, yén nak malu jak aluh-aluh orang ngajel bendésa. Nak karya gedé, karya gedé né dini di dalem. Aduh, jero nyén, biar ke koné dadi. Biar jero bendésa malu nak ada. Ai, jangan aluh-aluh aja ragané telepati ya, kan bisa nyambung. Oh, kéto ban jadi. Oh, jak ojok jero jak ada apa? Di jero ané, di jero ané. Ah, pernah buku, eh. Oh, men kéto jani majalan jani kemo. Ah, jalan, jalan, di. Tangi aku. Wah, jalan, jalan, ya, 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 ya. Aing gelap, dia main musuh. Ya, ya, ampun. Rian jeroan pedesa. Eh, ngapain tuh gua? Woi, jangan ada dulu, ada balik. Gua pedesa. Oh. Gua pedesa. Jero pedesa, jero pedesa. Jangan ke jero pedesa, berejan buat tunakan jero pedesa. Tes, tes. Bangkén dongkang duur témboké buah jebug buah nangka. Muda péngkang pajalan boké beli manggebug ibi sanja. Mrika mriki titiang ngalih balian. Kat ka tegal sat maluasa. Toh. Ragat niki wénten nak rauh, nak ranang kalawan nak istri, nak lingsir, matataran anak lingsir, anak alit-alit. Nak lingsir takon kena. Nak cenik takon kena, jeg aluh san di balian maluasa. Harus hati-hati. Nyanan Samsudin bakat takon makenep oleh. Wénten dukun ngeduk di rumah orang yang rukun. Oh. Wénten balian, malian, alian, opang melah, ban. Dija kadén ada balian gitu. Lalu, medal, medal, melayang. Wah. Né balian apa kopang né? Batis sisinya cara balian dia. Sini né, Pak. Ya, kopang, ya, kopang. Iya. Men, yén numpan cai di balian cicak pesu, Ci. Ya, kopang, ya, benar. Jauh, nah, di balian. Ci pernah ning pesu, nah, balian pesu. Nah, yang kita main jalan ikan biar jalan, jalan. Iya, jalan, jalan. Oh, di rumah jero balian. Nah. Jani. Mangkin sampun napi mangkin? Né buang angkul-angkulé polih. Togok kiwa tengen polih. Tok bunga-bunga. Wéh, né mirip rumah balian. Pasti minab niki rumah niki balian. Hah? Lain jani mencelok okas balian. Kan rumah balian, Pak, di penuh nganti gini. Nggih, titiang ada. Jalan nih, Pak. Ayo, sana di depan. Nawang, nawang titiang menawi niki patut jeroné jero balian nggih, jero dasar. Swastiastu. Né balian kejawen coba rubah. Swastilekum. Om Swastiastu. Ah, Bali, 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 oh. Pendeta cerdas harus mampu mengetes telepati seorang balian, toh. Kacarita nini balian. Ah, ah. Terus, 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 balian. Saja nak dialah. Sing mangalih tungkat né alus, jak tungkat kami. Tuh. Om Swastiastu, Sang Wawu Prapta. Om Swastiastu, jero balian, wéh. Jero balian, loh, ben ketua saja, ngomong. Bidang, yén ngoné karah, suba tua ngoné, ngoné, bidang amat ya, beautiful, bidang né. Jani jeg cara biu kayu, gua besok. Aduh. Yén ten iwang antuk titiang puniki jeroné Bendésa Gumiar nggih. Ya. Meh. Wah, hebat. Jenyana seorang balian, jenyana adalah telepati. Daya pikir. Wah, mantap. Yén kanti anu baliané, balian sekala né, sekala né, yén. Bah, bu balian sekala né, sekala, jeg buat sekala, sekala né, sekala, oh, ya ada nu sedang nu cerai, dini tongosné. Ada, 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 ada. Ada nu sedang atep, dini tongosné. Oh, berarti ini balian dukun nih, ada ngeduk di rumah orang yang rukun. Ada suami istri rukun, pang cerai, yo, ngelandang. Oh. Kalau cara jani, nak alo dadi balian. Eh, napi kau? Kasal suba nagih cerai, kémang ya, Bang. Tagih nomor HP. Ada. Ah, bahaya, balian aja nomor HP, jadi malu balian nomor. Eh, balian. Baliané manusa masih anu. Hati-hati nih. Iya, sira aja kau cerai, mudah-mudahan kau udah cerai, ya, saget cerai. Nomor HP palsu, Bang, sendiri baliané. Nak kéngkén undukné jero bendésa dadi tumbén nengok balian main ini anak-anak ini, nak kéngkén unduk. Ini dong boy, di mana kain belek, kain banget, di mana jelek, marah ingat kan balian sih kita. Di sedang nyendok-nyendok soto, udah jalan SD 1, saya ingatkan balian. To sumba pelih né keliru né bedik. Yén di bapan cening kari jero bendésa kebenang ngalih soto ngajak warung Cik Sui nu dajan jalan to sing ingatkan balian. Ah, sing ingatkan balian, mobil balian keriput kali ini kencang. Di sumba lamun jani ingatkan balian. Ingat. Termasuk mesti sing jero bendésa kan kéto. Balian kéto nih. Tan. Kayang bawa tako, karya masih kéto Bapak Nyoman Tunjantara to jero mangku kéto masih patuh. Takuan pagapiaru, takuan jero sampun ngajeng, jero sampun ngajeng kéto. Ah, bisa telepon ben balian. Ah, beh. Jeg jero, beh, jero né kéto. Ah, jero né, jero sampun balik ngajeng kéto ya. Diastu tondén mau dadi pemangku, tapi kemampuan, kekuatan nak menang dipanggil jero. Ah, kéné, kéné, nani jero balian. Ah, nah, nah, kéngkén, kéngkén. Tiang mrika mriki ngalih kiai, ngalih ustad. Mungkin kemen cimplang, balik dari Taman Sari. Wih. Hah? Satu leting ajak ini to. Kok tahu aja satu perguruan di Gang Lele, Kak Leno aja kan. Kan, anak. Dari sini nomor rumah mah nyata lali ya, balian ke mau aja mah. Nah, kéné kok, kéné LPD mah Sandi. Hah? Wo, wo, nggak, ini nah. Oh, banyak aman. Wo, percaya dia nyago isio 24 jam. Keep smile 24 hours. Begitu aja, nanti. Ih, betul tau. Dia jangan mati balian malu. Nah, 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 nah. Kan biasa yang pasti rugi, man sekalo nih sekalo, man penugaran nih. Mapan jani balian, pasekan, pasih satu oke nih, Pak, balian. Nawang bendésa Gumiar, kan latihan ada, Pak, bendésa Gumiar, sing jelas tawang. Jani, kéngkén tetenger balian nih. Yén kéné, kéngkén sakit naké. Yén kéné sebeng, kéngkén sakit naké. Yén suba lantas ngaé reramuan, jani ubat, apa wadah reramuané to perwayah. Pengakuan bendésa Gumiar. To ja karuan to daun-daun mriki, daun-daun nak balian to nya. Cenik-cenik petakuané, petakuan nak cenik to, to kumpiang hari lah petakuan to kesenian to. Ya, jani bendésa petakuan kéto. Aduh, lah ati bené nyawa, lah ati bené. Gené, kan ada wayah kento ben mesu, sana wayahan kento. Gené, Mas Andi di pengadil, kayak di jokané nu kabeh, sekat-sekat aja, seret, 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 kena lima. Kéné to jero bendésa. Hah? Yang bani nyemak gaé dadi balian sih gitu. Nah. Kalau Kak Lenong sing dadi balian, nah, karena kalian dadi balian mau nyana, ada kok Kang Lele nomor 3 ini ngabo sana ini. Yén bani dadi balian, ané sandang pelajin malu apa gitu, nak malu. Ah, apa ini kok sedang pelajin dumun? Aji tetenger. To pelajin malu. Oh, ané madan selip sejati. Ah. Yén ada nak ngagas sirah malu teko kéngkén ciriné. Ah. Yang bani mah orang yang kesisip di Betara Guru gitu. Oh, tiang lah pertanyaan aja. Nah, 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 takuan, takuan malu, nah, nah. Nah, oh, masalah nak lengar niki ya. Lagi kan? Nak lengar. Hah? Masalah nak lengar. Gunggung kok sekarang ini ya. Masalah nak lengar niki. Ah, nah, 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 nah. Balian kena tau. Tanggal kaput, sudah kaput, dan undang marah pang sing saru lengar. Ya, ada nak lengar di muka, oh. Kan lengar di muka kan, Dik? Ah. Kéngkén ciri-ciri sifatnya tuh. Ya, nak lengar di muka itu ciri-cirinya orang pintar. Oh. Orang pintar? Orang pintar, cara berpikir karena lengar di depan, berpikir ke masa depan nih dia. Ah, nah. Lén ada nak lengar duur nih, Dik, di benang musuh nih. Ya ada nak lengar duur nih. Lah, nak aus ya adané to. Nggih. Nak aus ya adané to, tunggu. Baliannya ke sana duur-duur itu, to. Oh, nya baliannya kata ke kulit lah, nih. Yang bagi dia, lén lengar duur nih, Dik. Ah. Berarti nak demen mengimpi. Ah. Ah, nah, nah, kamu dia takuan, nah. Jani ada nak lengar di demen kuncir nih, Dik. Oh, nya sama bedik gitu. Bedik. Enak lengar, kalau bedik, kalau bedik, kalau bedik gudeg kan ada tuh. Berarti nak demi, nah, dipikirkan sekalian. Ah, segala hal dipikirkan oleh balian tuh. Jani yang ada nak malu bedik, betul bedik, tuli bedik. Nah, bedik ada. Bedik ada itu gitu. Nah, jadi gini, gini. Aku undang pengakuan ya. Hah? Yang kepakuannya ada Cokorda Kawi Pura, Cokorda Kawi. Wah, jangga sejauh. Itu ritual lain. Oh, Kawi Pura, Kawi Pura, Pura Manggala, Pura Manggala. Pas aku itu, apa yang jangga, apa dia? Dia, nah, ring Jepara, menawi kawéntenan dasar gunung api. Menawi punika, ya, ring Jepara, Ah, puniki jero bendésa, yén punika saprindikane. Saja janake buka nini nglarang ané madan. Madan di balian, ngiringa sesuunan itu gitu dadine. Nak, ya sekalone nantang dina nini cara madan tidang, nengén ya kuala sing tepuk apa. Jani nini lakar nunas di keluar, gen ngenah ni ditu. Wah, apa jati saja. Tidak. Amplop misi di tengah tuh. Aman, aman. Oh, nah, itu begitu. Barangnya nunas itu, nah. Iya. Asap memenyan maju gaul. Aduh, luk, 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 luk. Luk. Kéngkén to, kéngkén to. Luk, mantra mulia. Mantra luk je nano nih, cuma tinggi. Oh, telepati. Terus? Sing perlu nganggon nu mantra nu kéweh-kéweh, nu aluh-aluh, kéweh, nak kéweh, artinya. Sing kan. Batara Nuwun Déwané. Mangda Ida gelis turun. Mijil. Tiga lagi. Nawang, nawang, titiang. Nawang, nawang, titiang, sesuara sampun tetep niki. Aduh. Aduh. Nawang, titiang. Jero balian napi sesuara jero balian sampun tetep niki. Bapan sedang. Aduh. Titip, titip, titiang. Aduh. Né ngenah di taksu, ngenah di taksu. Nggih, tapi niku. Nggih. Aduh, di pamesuan bapan sedang né. Tiang nak sampun ngrereh tukang sikep, wong kak mangku nyipet demen apa. Ah, salah to, salah, pelih to. Oh, pelih. Umah bapan sedang dong beluk ageng pamesuané, to ngajak kéné tadiné. Mangkin dumun. Mama bantu tiang mikir nggih. Umah tomplok ngelurung sing mesti kita nyemak jang tiang pesu. Sah. Sing cocok kalian. Kejar menék mulai magedeg yang pesu mabelanja ke warung dong jam sadar yang di tembok bé Déwa Ratu. Menah ada kéto. Wénten, ijo menambin pesu. Mana jumun bin kuah? Pelih, pelih. Tit, klentak, klentit, kilometer, mau munyi gitu memang tadi. Beli ada nak cenik main utut pesu. Ih, aduh, minta alit gendang. Né bapan sedan ada ngutang nak cenik. Sedan ané dia, dia tinggal landap ukir kulantir. Dia nginep ditu dia kudar kutir. To ya teka, jani teka né nianan déh. To ngajak gumi kéné nak cenik to. Ada. Nah, ampun anu perkara dia kan ngelanus di maluan, kan karya di maluan. Suba mau perkara nak cenik. Ampun. Jak nagih malinggih, milu nagih manyekap. Néné, biin jumun ka pakuan malu né. Boleh, nika boleh. Tapi né tanja cek né malu balikan pasti menguang nonya tanja. Ada. Mantra itu sing dadi tawang dalam hati sebenarnya tuh bahasa agama ada itu. Weh, liu lah kok. Aduh. Napa kita? Juari orang nih. Kagak, kagak. Santai kan. Men éméan milu balik mai kita malu. Milu yang ampun biasa. Milu sing juari orang. Yang ampun biasa berbicara di depan jero bendésa. Oh. Kalau di depan koran aja yang biasa bicara. Oke, so. Bukan masalah dia nak semua wanén, tapi kurang lebih wanén, tapi tidak masalah. Né, né, né. Hilang ya, bilang. Ah, né ya wakapin. Ah. Ada hilang lah, di mana 6 bulan, 6 tiban. Wénten kebetulan dia hilang, bilang. Oh, nak wénten, wénten dia ngaku ke dia nak jujur. Dia nak sampun jani mengening-ening, sampun mawiwéka penolak kasih, ada kesalahan apapun, cara tanak kopi. Jani tanak kopi lén suba kesirin ban yéng ning klepedik nah minimal itu abu-abu. Ten kénten semeton. Tepuk tangan untuk Kristen. Lah, apa yang kalian? Oh, kurang ini. Nek kéto ngenah, ini kan nak orang lamun beneh, nek kéngkén kan ngenah to orang gitu. Saja, saja. Ada kéto, ada kéto. Oh, itu kan ampun nyomyo mungkin. Nah. Ner, ner, ner. Dadi man dadi ustad, kéngkén unduk to. Ada man dadi ustad, ya. Man. Oh, merantau ke Jawa, merantau. Nah, itu kagak ada nih dari ustad. Sabar sih dia. Raga hidup akresi dijaga. Udiang raga ngebah penjor. Udiang raga beralih agama. Ajaran ajaran agama itu. Jadi ini kerja dari si ustad. Wah, mau jadi lén ustad kan mangku di masjid, masjid. Ya, wah, mangku di pura. Né, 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 pang perangkat, malu bedik né, né, pang perangkat, malu. Ini khusus di balian bongkar rahasia pribadi terus nih. Ah, né, lu ini, nah, tet, tet. Ada. Lu kadang ustad ajak ngoto jani né ya. Ya, ustad. Oh, nah, nah. Oh, berarti onya saja, eh. Jani kéné to jero bendésa. Ya. Jani pang seken jani né. Jak tunas ring Ida Betara. Jani ring dalem désa, dalem puseh. Nah, mumpung Ida ngejar. Nah, bin jumun mara nyaplir liunatane to. Jani ora seken jani. Inggih pakulun Paduka Batara Dalem Désa, Dalem Pusa, Dalem Kayangan, Dalem Prajapati, Dalem Tabang. Maring Pasar Agung, maring Gunung Melanting. Sedun Paduka Batara mangda sida ngungkab lawangan niki duaning wénten sang sané rauh mapitakén kadi mangkin. Aduh, niki wau tiang liang, liang Krisna, liang Cahya. Kapan sedan? Niki ya. Né té bapan sedan, né anak kekenané laro-laro, mesembahan dadi dua paro, té kéto ya dadi. Oké, kéto, napi punika penyebabné nika jenyang kumbin titiangé? Ada saget nyén watek kékéné, watek kramané, warga-warginé, ditu. Ada mari kédo, ada gét masang sato kéto. Iya. Dugas ada tajen undang-undangan nika di Cau Belayu. Titiang harus jak parekan titiang ika pangkapit matajen mrika jeg mantik kemeja nika. Oh, berarti ada tak kéto kéto. Nggih, wénten malih nak ngada ulam jatma nika. Né ada nak kéné. Né ada nak ngenah gedé selem cempang. Nggih. Buak gimbal. Nggih. Coba ning ngranang ya. Kira nika. Nah, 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 nah. Oh, di balian batur ané ngenah né dini. Oh, ipun bapak né dagang nasi né mulai nika. Nah, kalau kéné jero bendésa. Nggih. Unduk ya i balian batur teh alih makasujatin ngané. Sing ada nak nyidang lakar ngalah. Oh, pasti pun. Sing ada. Kali ingkang raga maraga manusa kadi rasa dénawa sing nyidang ngalahang ya. Mapan maan panugrahan Ida Betari Danu ané madan tutur aji pangiwan. Oh, yén ipun mangemutiang kawisésan pun kadi rasa jeg Betara sama belas kan. Tapi pamungkas nika. Apa mawinan mabica panugrahan ajak Déwi Danu né kéto anak. Nggih, betul. Mapan Wiara Pura kalawan Semara Pura né tukar sajeroning kayun. Nggih. Betul kayun Déwi Danu yén kéné Praratu Konyang mamusuh kéngkéné lakar gumi né, gumi suba cenik. Gumi suba cenik, jani mamusuh ring leluhur Idané. Matukar. Ah, balian batur lantas panugrahan. Oh, kénten. Urung kan itu jagat di Mengwi. Kéto ya. Nggih. Jani sané nyuwun jagat Mengwi sing nyidang ada nak ngalah ke lian kenduén Ida Betara Kaperda Klungkung. Oh, pusaka puri Klungkung, Semara. Ah, jani matur yén jero bendésa sekian ring Ida Betara Sakti Blambang Pinaka Raja di Mengwi. Mangda ngandap katur, kema ka jagat Klungkung Semara Pura. Mangda sida malih matunggil lah, tak to gén nyidang. Ané nyidang matiang, to sing ada mana lén madan senjata klisik kawan takut, to adané. Oh, bedil to. Déwa Ratu Agung yén baosan sengka kalintang sengka. Yén baosan kecil kalintang kecil, tapi mawinan. Duaning Raja Mengwi polih matukaran sareng Raja Klungkung. Inggih, yén kadi asapunika. Yukti yén baosan ngelek, yén baosan nyalit yukti. Nanging gelekan titiang punika duaning kabrebehan jagat Kawupura. Nika makawinang mamongah titiang jagi tangkil ka jagat Semarapura, kegel-gel. Kuala yén ané siaten yén jero bendésa. Nggih. Brahyané uwing to yén siaten. Napi? Kiprah ané kasar to néné ungging to tuan mati-mati to sandang siatin. Ada buka sesanan ya né do sajan Bapak Pendeta ngematiang to tenang. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Papan utama juga masih laksanan ya balian batur, sing ada balian batur, sing sida lakar tunggil Semarapura, Keluarga Pura. To ingatang urusan mémé to. Inggih, jagi sungsung suwun titiang piselep, jero balian, duaning mabuat pisan puniki. Utama pisan, piteket-piteket druéné. Nah, yén kéto mémé kekejep né. Durus, durus, kenyem batis mémé mau majujuk. Durus, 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 durus. Bang, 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 kaping cai. Dong, encolan, encolan, ngiring wanira ka jagat Gel-gel Pura. Bang, kaping cai. Wah, Déwa Ratu Agung. Ajan. Cara piteket jero balian, dong. Ané madan penglihatan, sing ada lék. Ada liak sari, ada liak ugig. Cara tiuk di puon, cara blakasé mangan di puon. Contoh liak sari, sesai raga tulung né ngat bé, ngat jukut, ngat. Jani di ugig ya ngalih contoh. Pelih ban ngat bé, ngat sambel, ngat jukut lima, bakat ngat. Pelih ban ngawi kenanya. Bang kaping cai. Nén, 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 tiang sedang icah ditu ngerempel ada di belakang. Ini nawang-nawang titiang mangkin ngapunapi niki. Jani gelekan leke. Bang. Mapan cai suba nawang kawi pura, awang Geger Pura anak manusa. Uring leluhur lelangit kita ngantos jani. Inggih, inggih, sayuwakti mangkin sapunapi mangkin? Mapan kaberbohan sing puut-puut anaké masing-masing. Jani gelekang lek cai né, gelekang pesan. Momongan cai ajak kena jani tangkil, Geger Pura. Inggih, sayuwakti, sayuwakti, makali Gusti. Inggih, durus margi bangyang titiang ngiring. Wah, gajah. Wah, jalan ini. Inggih, titiang sampun niki ngajak ring durian, Bu. Jero tadi mangkin. Tanpa warnanan pejalan cai kelawan dema suba napak dini di jagat Semarapura. Inggih, sayuwakti, sayuwakti. Ya, kejot digelis, digelis pamargi jero tadi mangkin. Ané madan puri keraton kerajaan Cina ada alun-alun di muka né. Nih, ini jalan tangkil ini dah, Pak. Inggih, inggih, tuh. Ayo, Ratu Cokor Anom paling Ratu. Titiang kaulan Ratu saking jagat Kawipura Mengwi. Jagi ayah, kena kerengan panduka Palungguh Ratu Cokor Edangan. Kaulan Ratu ini kau pedek kau. Inggih, sayuwakti patut, patut sekali jero menika jero bendésa kadi mangkin durus, durus Ratu. Medal, medal kadi mangkin titiang niki ngiring jero bendésa niki sampun, sampun nampak niki ring ajeng. Ajan cara satwa, satwa, satwa di pesantian to sing kéto. Nggih. Sayuwakti ngan ya kadi mangkin kairing aduk titiang sayuwakti punapi, punapi. Oh, ané madan penglihatan tuang ngalih dadal. Nggih, sayuwakti. Dadal sing udah majalan. Ada anak orang lima aksara. Parisada kaluya. Wah, sira Déwa Agung nanu sirikan. Wih, wih. Lén segera. Lén, lén, dalem sayuwakti ya, lén berpamejil Raja Ratu. Jauh kalih sampun. Mendua. Jero Pati. Nggih, durus, durus, Ratu. Angob-angob sayuwakti titiang ngrindik ring pamedalan makali muti, makali muti, Ratu. Lamunnya dening sira Maharaja Dalem Klungkung. Jangih ngrempiang pangandikan. Nggih, Ratu. Mangda datang. Wih. Ayo. Durus, durus, Ratu, durus. Pudaking ulesik muli. Rika siap Déwa Ratu nganon siakan mawas-mawas wénten ikang utamaning medala. Nggih, durus, Ratu. Medal, medal, Ratu, titiang sayaga nyangga. Ratu, Ratu, titiang sampun nampek niki. Sayuwakti jebos ngap bengong, sayuwakti titiang nyanten pamedal beliau itu. Yén malu nak, sing suud-suud dadi anaké bocahé, ngrasa anaké. Mangkana juga watek ikang Balawadwa Pramana. Nah, ada makejang dia sing saja yang seperti. Né rutin kéné. Yanon aku cirikan. Ini urusan-urusan itu. Weting kita uwat manadi Garuda, pasti kencana. Jani jani dadi Garuda, anak-anak kecil kencana, jani jainya. Anu kawisésan tu muah. Nah, apa ané ada kawisésan sini biar meni anak lah. Tiang malu. Iki sira Déwa Agung Anom Siri kapiprayan nyangkangkut Siwa Pramana. Nah, né sing ada lian. Né Gusti Anom Siri kan uli di Semarapura, lakar ngepet kepatihan sini jani. Nanging riwut kita pejah dan dinanya makalawan sira Sang Hyang Yamanipati. Nah, satondénan anaké buka cai mati. Satu ané jati pengen. Warahakena sira Déwa Agung Murah Siri kemancut Siwa Pramana. Nah, né orang pesannya di Déwa Agung, né di Déwa Agung Siri kan ané ngepet kepatihan. Inggih, durusan, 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 durusan. Nyamimbang. Luwir Parwati analangu. banyak. Wah, kéto wani. Wani. Nah, ada sing suci. Lolong nelang kerajaan sira kewalian. Adi geni murti tejati. Mangkin ira kibayan waktu. Masuci adi satu. Déwa sadia kelawan suci. Ira kibayan waktu ngelalakan ngeluk. Macelana jejero di manusa. Banjar Gandara. Yén sira kibaliang batu. Apa Anting-anting sira kibaliang batu. Wah, pusuh manusia. Jenak ring Méru Srira. Dadi kita suangan sepi. Astawa ya. Pantul paling pantul ring pati paling. Hanya memang. Luir parwatining analangu. Ya, ya, neng. Bhagawati. Sesi. Wima. Aneng gata. Banyu. Mapidaweg titiang ring jero serati, mangda terkepen ring ayam. Ayam niki durung wénten mriki. Nggih, ayam bakta mriki. Indik tetabuh penastan bakta mriki, pangasep mata mriki. Atur titiang majeng ring sesuunan titiang sami-sami sané sampun sida tedun arengin makadi acara panyalon narang puniki, ngiring kenak-kenak Ida sareng sami, ngrajeg Ida sareng sami dumun niki mangda upakara pacang kamargiang titiang puniki. Niki sampun makacina. Sang ada parama suksma ring Ida niki. Ngiring masimpen dumun niki. Nah, niki nggih. Nah, mangkin masimpen dumun Ida. Matabuk dumun niki niki. Tabuk. Simpen, simpen, simpen. Simpen, simpen, simpen. Durus Ida masimpen dumun niki. Go malih. Jagi katur malih, Bos. Ida mangkin katur tiang. Tuh, Ratu sesuunan titiang nggih, durus mangkin katur tiang mangkin. Titiang atur parama suksma niki ring Ida. Sampun nyareng minakadi ring Ratu Gedé puniki. Titiang mangkin, Ida masimpen dumun. Mangkin, Ida mangkin. Ida mangkin. Titiang atur parama suksma niki. Ledahan iki. Nah, ini atur mangkin. Simpen mangkin. Pun. Ngadeg nih mangkin, ngadeg, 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 ngadeg. Ampun kénten nggih, ngadeg niki. Pun. Nah, nggih. Matabuh malih pisan. Matabuh. Tiang atur parama suksma niki ring Ida, sampun prasida nyareng. Ngiring ama simpen, simpen nggih. Niki tiang atur parama suksma niki ring Ida pun niki nyareng niki mangkin. Lekak mangkin Ida masimpen dumun sampun santen kesuwen niki berdasar.